Uya po ang harana kan panahon kan sa tuyang mga tatay sa saendan mga pig tuturo target na maging nobya. Iyo ini bako tabi ako nagibo kanihad bako ako nagsurat ka ini ihihirasta sa nasaendo. Sungay nin damulag pangpulos sa sunda. At sungay nin baka bulong sa may hela. No. Ang sungay nin tao mayong manintula na as-asa na sa pakikipaglaban. Ang mga babae kung mayo paning agum masok rainin aga masok rainin hapon alagad na sinda kung iguananin agum masok rainin Setyembre Oktubre na sunodon. At mga babae labi-labi puti sa kinakatakot kan linta sa tubig kan dudutuna kan linta sa banig bakong pigsisikwal kundi pigkakabe. Thank you so much. Bye-bye.